noyer. Et noyé ombrageait la maison paternelle. Il fut 100 fois témoin de mes ébats d'enfant. Il me vit rêver seul, à 20 ans, sous son aile. Il me vit tour à tour morose et triomphant. Un jour, je le quittai, des pleurs à la prunelle, plein d'un émoi sans nom dont nul ne se défend. Loin de l'arbre à la cime ombreuse et solennelle, je souffris comme on souffre au désert étouffant. Je voulus le revoir après bien des années, mais ses feuilles, hélas, étaient toutes fanées. Son tronc mort se couvrait de neige et de verglas, et dans son froid branchage, où la rafale teinte, tout attristé, j'ai cru ouïr sonner le glas de mes espoirs défunts, de ma jeunesse éteinte.